пришли на субботник чуть-чуть убраться, чтобы было чисто на нашем кладбище. Все-таки мы должны смотреть окружающую среду, чистить, как говорится, помогать. Бір халық осы қартларға, осы мефталарға, жамилерге, мезарлықларға саап шықмақ керек. Ondan başlana. Biz ne dayın hürmet edeceğimiz, temiz tutacağımız, öyle de bizim balacıklarımız bizlerden ibret alıp, ular da öyle şekilde davranacaklar.